chicken liver, yan asin. Ha? Asin? Chicken liver. Asin. Paminta. Magic sarap. Garlic powder. Rosemary ulit. Cornstarch. Bituin. Mix. Tapos manok. Okay. Galit ko. Garlic atsal. Sibuyas. Ito doon dito. Sabaw mo sila. Cheese na. Mantiga. Ito yung liver. Ito na yung liver. Quick lang ah. Mantika. Ginger. Olive oil. Kano? Maganda kasi siya. Laruin mo nga. Maganda rin. Garlic. Paminta. Soy sauce. Ganyan sila. Dito. Oyster buta nga niya. Ganyan. Pag-ibutan mo ganyan. Oyster. Chili sauce. Chili ketchup. Stir. Meron. Tornado na yan insan. Bell pepper. 7 color bell pepper. Ito na yung pinitong liver. Atay. Liver spread. Serve muna saglit. Nalagyan yung liver. Stir for 5 minutes. Ito na yung liver natin. Okay. Ito na yung liver spread, calamares, atsal, sibuyas, adobo. Kasi kalayan sa